Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor raza. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buliyóre. Añí bottugan Facebook or link di diya, yián óilde hóboror Facebook or link, nam óilde Maungdaw Daily News. Maungdaw Daily News or torfóttu Ayeyarwady Times Media r hawala loi ekkán hóbor publish goijjé. Hoódde hondilla Paletwa, Paletwa hoódde yián de asé Chin Pyine er cóhor. Chin Pyine hoódde yián de asé age Arakanor bútore accíl. Arakanottú alok gorí félaiyóre, Pyine alok gorí félaiyóre, military hókumote yiánore de asé Chin Pyine hoi nam diyé de. Yián Pyine alok gorí félaiyé de. Chin Pyine er Paletwa cóhor hoódde, Paletwa cóhoror maze bóle Bangladecóttu Bangladeshi nationality faiya Borgua, Mog, Samma ineri. Buijjó né? Bangladecór nationality wala Buddhist dórmo mane de endilla, Marama, Marama hoile ki ó, Marama, Mog, Samma ineri bútore yián Buddhist ókkol. Ítarare Paletwa cóhoror maze de asé loi aníbolla hoiyóre, aibólla buli hoiyóre, Mog bagi ókkole order goijjé, hókum goijjé yián hoór. Toi yar age añára fúndilam de, Paletwa hoódde Chin Pyine yiánore de asé Mog bagi ókkole kobza goijjé, héçe military hókumot nai, en hoiyóre Mog bagir torfóttu elan goijjé de fúinno. Toi yá de asé e Chin Pyine er Paletwa maze Bangladecóttu Bangladeshi nationality faiya Mog, Samma, Marama óite Mog óite ín bekkúnore eçé Paletwa maze loi aibólla hoódde. Mog bagi ókkole hotá buijjó né? Te aró hoódde hondilla, Mog bagi ókkole bóle Paletwa cóhoror fara ókkolor maze, elakar fara ókkolor maze order gorí diyé de tuáñra ek farattú 1000, 1000 bañc diya foribó. Fara dhoóñr óile aró beci diya foribó, tuáñrattú gas bañc ókkol diya foribó. Ar Mog ókkol, Marama ókkol ziín aibó Bangladecóttu híinore gór duar bañdí dibolla. Héndilla eriya, buijjó né? Yar baade, family bóle 600, 600, ar moto decóttu lekédde, mani 600 family. Buijjó né? 600 family, e Bangladecóttu Bangladeshi Mog Samma ókkol, Marama ókkol, Bangladeshi nationality faiya, Bangladecór Mirza hoóde ekkán fara, Mirza hoóde fara yíanottú, e iínore anédde hoódde. Toi Paletwar elakar uggúa de asé, farar uggúa sorhana, íbaye hoóde hondilla, hoóde añáráre hoóde bañc gas ókkol hoóde order diyé, Mog bagi ókkole, e fadhiye, ín hoóde hámaká diya foribó, yián sóiyi hotá. Yar baade hoóde gór hoóde añár fúna mozin 1000 family, 1000 family Bangladecóttu ekule far goráibo. Yar baade manúic hodún hoóde yián añí hoi no fari. Lekin gas bañc ókkol añáráre order gorí diyé Mog bagi ókkole, híin añáráttu hámaká diya foribó, ó manúic Bangladecóttu far goráibo de Buddhist ókkol, Bangladeshi Mog, Marama ókkol híinore gór bañdí dibolla. Yián teica, yián mani hámaká, ói sóiyi hotá. En hoiyóre, e manúic íbaye hoiyé en hoódde. Bái, ende buzó fán, arekkán clear gorí hoói. Mog bagi ókkole Chin Pyine er Paletwa hoódde Paletwa cóhoror maze Bangladecóttu e Marama óite cúru gorí, Mog óite cúru gorí, Buddhist ókkol, Samma ókkol, ziín Bangladecór nationality faiya hodún Mog, Samma, Buddhist ókkol. Bangladecór Mirza hoóde Mirza fara yíanottú Paletwar maze aníbolla buliyóre loi aibólla hoói. Toi Paletwa cóhoror elakar fara ókkolor maze order gorí diyé de Mog bagi ókkole, tuáñra ek farattú 1000 dóre bañc diya foribó. Fara dhoóñr óile aró beci diya foribó, gas bañc ókkol diya foribó. Manúic ziín Bangladecór ókkolttu aibó, híinore gór duar bañdí dibolla. En hoiyóre hoiyé, yar baade farar de asé uggúa sorhana manúic, íbaye hoódde hondilla ói, Mog bagi ókkole order diyé de yián ói, gas bañc ókkol añáráttu diya foribó, manúic ziín aibó ítarare gór duar bañdí dibolla. Hoóde 1000 gór, tuáñró 1000 gór foijjonto, 1000 family, 1000 family ítara aibó. Ar manúic hodún yián hoói no fari, en hoiyóre hoiyé hoódde. Tóile ebar buzá foredde ó Rohingya ókkol, zará Mogoré sáñt dór, Mog bagiré sáñt dór, Mog bagir plan ki deikkó né, fúinno né, buzí faijjó né bazi ókkol? Yá ítara Paluwar maze militari hókumot nái, Paluwa hókumotor maze, Paluwar de asé ítara Cin Pienire Mog bagi ókkole kobza goijjé hoiyé de bout age foijjonto. Héçe Mog bagi ókkole Bangladecóttu Mog óite, Sammo óite, Borgo óite, íin bekkúnore eçé loi aiyé de. Cin Pienir maze loi aiyé de. Tóile eçé ar honó koum táito no dibo, Bangladecóttu bekkún Mog Sammo ókkol fagalaibó de. Buzón né? Héndilla Arakanoré yó ítara Moge Ruáingar uddúa loiyóre de asé ítara sáñt loi, mani Mogor dec banaiyóre, Arakanoré endilla Cin Pienor dhoilla azad gorí baade ítara honó Ruáingaré hé docitta banaibó de noó, bazi ókkol, ó Ruáinga ókkol, keéngorí buzáitam onoráre. Ódode Paluwar dhoilla, Cin Pienor dhoilla Bangladecóttu Mog ókkol aní Koksbazar elakar Rangamati, yar baade Bandorbon, endilla Mog ókkol, Sammo ókkol ziín asé, Bugdis ókkol, bekkúnore ekul aní felaibó. Héçe Ruáingare no aníbo. Ruáingare no aníbo, Ruáingare honó nationality no dibo, Ruáinga hoi no mani, no manibo de yián añí ki són gorí hoitám né? Añí ítarar hóbora hóbori foijjí hísabe, zani hísabe, ítarar plan program, ítarar Twitterot foijjí, ítarar de asé hás gorí Tumiyan Naingor. Íin bekkún añí fori sai baade hoidde ki són gorí hoitám né? Ítara Ruáingare Ruáinga hoi no manibo. Arkanor zominor maze asé de Ruáinga hínore ítarar kanun mozin, ítara banaiyé de kanun mozin. Ítara decitta, er dec yíanor maze táke hísabe. Age kola hoil, kolattu de asé Bengali hoil, ehón Bangali no hoór. Ehón Arkanor Musolman en hoódde. Hoódde ekkán moksod loiyóre hoódde. Híin loi bout webin ókkol goródde asé, onora fúnot dóibo. Facebook wagairár maze debate ókkol goródde onora fúnor. Mog bagir torfóttu ki hoór? Hoódde añáráttu ehón loráir woktor maze, e thaip kala ibár maze añára íin itar giya gorí no faijjum, íin itar pecin gorí no faijjum. Añára zettór maze Arkan añárar Mogor átor maze aái zaibói goi. Añára ain kanun banaiyum de, hé kanun mozin añára de asé tarikore sai. Zaráre e decóitta hoi mana foré, ítarare maniyum de, yá yó ki hoi? Ruáinga hoi no, bazi ókkol. Ruáinga nam yían honódino no manibo ítara. Buijjó né? Endilla ain kanun banaiyóre hé decóitta banaibó de, ítarar kanunor tole ítarar gulam banai rakíbo de. Hákikotor maze Ruáinga hoi no manibo, yar baade Bangladecór maze zeduggún Mog Samma ókkol asé, ín bekkún Arkanor maze fargarai felaibó. Zendilla Cin Pieni Paluwar maze fargarar. Dekó, só, foró, ín hóbor ín foró bazi ókkol. Arkanottú zendilla goríbo de. Arkanor maze yar age hoiyé fán. Ruáinga ókkolore ítara théla de de, zorurotore fura goríbolla ítar. Mog bagir zorurotore fura goríbolla Arkan zettór maze tarár átor maze aái zaibói goi. Tará uggúa kanun banaibó, hókumote Araka Pisu Asuya hoiyóre ítarar nam di felaiyé. Araka Pisu Asuya hoiyóre ítarar nam di felaiyé Moge. Toi e mozin Araka Pisu Asuyar de asé kanun mozin uggúa kanun banaibó de hé mozin. Ruáinga ókkolore hé decóitta banaibó, hé decót táke hísabe. Ruáinga hoi no, bazi ókkol, añí són gorí hoi faijjum, Ruáinga hoi no. Buijjó né? Ruáinga hoi no. Ar dhákottú hoódde hondilla añára uáno buzí. Uggúa koumottú ítarar nam ítarattú rakón, hoón, yían ekkán right asé. Yíano añára mani. Añí arekkán hóborot foijjí de yían hoóidde. Yíano añára mani. Hále ke? Right táile yó, ítarar koumor nam ítara Ruáinga hoi hoilé yó, ítarattú right táile yó duniyar law mozin. Lekin añárar koum, areggúa koum, areggúa koumolla bóli bicí dhoóñr ekkán nuksan ódde, yíano duniyaittú buzá foribó. Allar kosom hén hoói likkí de. Endilla hoói likkí de. Ruáingare Ruáinga hoi ítara thani sur loi zadde. Yían taráttu hók asé hoibár law mozin duniyar. Hále ke? Ruáinga lofzo íba zodi añára accept gorí dile, duniyaiye accept gorí dile, areggúa koumolla bóli, ar hodún koumolla bóli re bicí dhoóñr ekkán nuksan asé de, yíano añáráttu hoibár hók asé. En hoiyóre leikké de hoiddé. Endilla hoi leikké de, tóile buzá zadde, Arakan hóde yíanoré Moge zodi Mogor dec banai faillé, Ruáingare honódino Ruáinga hoi no manibo, Ruáinga hoi hók no dibo. Há, dibo. Ítara ehóno hoór. Añára ehón loráir kalam maze, tekbir kalam maze añára híin loiyóre ítara thanatani gorí no faijjum. Lekin Ruáinga no hoór. Arkanor Musolman ín Arkanor maze bicí deri óite añárar moti táiye cil hísabe añára eggúa kanun banaiyum de, Araka Pisu Asuya eggúa kanun banaibó de, hé kanunor tole táki, hé kanun mozin ítarare e decóitta bana zaibo, híya yó e decór maze accíl de endilla manúic inquiry gorí sai baade. Lekin Ruáinga hoi no bazi ókkol. Hén hoódde óile ki Ruáingare Ruáinga hók dibo de yían honó acá borosa asé né? Ó Ruáinga ókkol, aijjó kén no buzódde bazi ókkol, aijjó kén Mogor sáñt dódde. Cúru goijjé yá Paluwar maze sóiya. Añí eçé bana kena kena hoiyé de, añára bicí hotá ókkol eçé leikké. Zará Burmese fori zano, onora foriyóre gom gorí nize nize buzíyóre ar ekzonore buzái do bazi ókkol. Golotot maze no táikko, ó Rohingya ókkol, ibá añárálla buli sunari mouka, Rohingyalla buli sunari mouka, bazi ókkol. Edda hottú ICC, ICJ, United Nation or maze Rohingyar genocide or case soler. Buijjó né? Rohingya koum fúrgai diyói, Ataullah fúrgai diyói. Genocide ar Min Aung Hlaing ore asami banai duniyair torfóttu ekkán insáf Rohingyalla buli óiye de, bazi ókkol. Yiánor óile hom se hom añára intezar gorí, yar agottí añára ekkán Rohingyar ziyán naga asé, yiánore añára hoñsori no zai, bazi ókkol, Mogor fúañti miliyóre. Mog hoóde ibá honó lom maze nái. Mogor honó kessú nái eçé. Mog zettór powerful óibo goi. Mogor case honó ICC, ICJ maze no za. Buijjó né? Yá zedún tará hoór hoóde military ókkole añárar uore bombari gorí decitto ókkolore hoóde mari féler. Iín hoóde ekkán dhoóñr crime. Iín hotá tará zeddúrot hoóde héddúrot tái zargói de, ítara honó yar age case no goré United Nation or maze. ICC, ICJ maze honó tarár case nái. Case asé de Rohingyar. Buijjó né? Ítara case sailé, case saité bóle hotá hín eçé file maze zoma óito de. Hotá hínor zoriya honó faida no faibó Moge. Kiyólla Rohingyattu yar agottú case asé. Yar agottú Rohingya ókkolore ítara genocide goijjé, bazi ókkol. Genocide or case soler de onora dekór. Yar agottí genocide or case or yíanor faisala ankorib onora dekíba, fúniba, dec yían ei Rohingyai faibo de, bazi ókkol, Rohingya Arkanor fúrgai di ehón, zomin ehón Rohingyar. Asami Min Aung Hlaing Buddhist ókkol. Yíanor faisala ICC, ICJ, United Nation ottu goríbo de. Rohingya Arkanor girós hísabe, Arkanor fúrgai di hísabe, Ataullah mamala moddima yíanor, case yíanor fúrgai di hísabe, bazi ókkol, buzón né? Yíanor agottú, faisala yían fúnibar agottú, honó ekkán result nelibar agottú, añára zodi Mog loi miliyóre endilla gorór, endilla gorór hoilé, bazi ókkol, hoñsori dódde endilla óibo. Mamala Rohingyar gánore hoñsori dódde endilla óibo. Ba sairó dhákottú. ICJ court or héntiyó, ICJ court or héntiyó, ar moidanottú yó. Moidanottú yó, kiyólla moidanottú maze zodi Moge añáráre hámaká Rohingya hoiyóre dase, tarár dóilla dhen uakkú dibo de, yían zodi añára guarantee di faradde óile. Yían zodi guarantee di faradde óile, añárar faida óito de. Yíanor honó guarantee nái de. Mogor hálot só onora. Cin Pyin e Palawar mamala yían loi eçé leikké de, Mount Daily News ottu leikké de, yían fori sailé onora Moge mumike Arkanor maze ki ki hoiyé de yíano buzi fariba. Aijjó wokto asé, bazi ókkol, Mogor lestana, Mogor dase bom agora onora félai dibo lo. Hókkor uore aiyó. Moge Rohingyar uore yá hámla gorér né? Añára self defense gorí de, añára difai gorí de. Difai gorí de, ítarar fúañti sáñt do. Ítarar fúañti sáñt do, Moge zeéno Arkanore kobza gorí no fare. Military hókumotoré duñraibó deri, military hókumotoré duñrailé Rohingyalla ódode nuksan. Ódode nuksan. Añára honó military hókumotoré bála hoóidde no, bazi ókkol. Military hókumotoré Arkanottú duñrailé ódode Rohingyar nuksan óibo de, kiyólla hoibo né? Military hókumot Min Aung Hlaing ICC court or maze, ICJ court or maze, íte eggúa mujrim, genocider. Íte eggúa asami. Ítara zodi Arkanor zominottú añára uddá Mogor sáñt di duñraidde óile, Moge de honó añárar háin no goríbo. Lekin asamire ziíne Rohingyare genocide goijjé en hoiyóre case soler. Ítara zodi Arkanor zominottú duñraidde óile, case, Rohingyar case yíano dhil ói zaibo, bazi ókkol. Íte óite fare endilla hoibo. Mog iíne añáre uddá hátot loi añár diyóre, Mog iín loi miliyóre Rohingyare genocide gorá faille, lekin aññí goijjí de no, genocide Mog iíne goijjé diya, ítarar hórkot sóiya. En hoóit fare, endilla hoóit fare. Kiyólla ítattú Arkanor zominottú hát diyóre za foredde, héndilla woktór maze zogói foredde, héndilla thaimor maze, héndilla woktór maze, hámaká íte héndilla hoóit fare. Rohingyare genocide ítara goijjé de, Moge goijjé de, aññí goijjí de no. Añálla kiyór case? Héndilla hoóit fare, héndilla hoilé, ó bazi ókkol, Rohingyar mamala yían beci óile beci dure zaibogói. Asól mujrim óilde Mog, Mogor hórkot onora só. Keéngorí buzáitam, bazi ókkol? Keéngorí buzáitam onoráre ziíne Mogor sáñt dór? Zodi Moge zodi Rohingyare Rohingya hoi mani óibo de yíanor zodi honókkan guarantee táito, Allar kosom, aññí nize baze hoitám, koumoré hátot fót dóri manaitam, hókkor jomatoré hátot fót dóri manaitam. Lekin iíne, Mog iíne hoór dhoilla, goré ar dhoilla. Lekin yían añára kúli kúli hoói der. Añára Rohingyare Rohingya hoi mani no faijjum, añárálla beci nuksan asé, mumkin en hoódde. E decór maze ítara añárar fúañti beci deri óite mili accíl, accíl hísabe. Ítarare añára Arakan Pyithu Asoyoye zendilla uggúa kanun banaibó, kanun mozin añára ítarare e decótta hoi mainnúm de, yá yó Rohingya hoi no. Añára kanun mozin inquiry gorí saiyóre, zaré diya foré ítare diyum de e decótta. Decótta hoi mainnúm de, en hoódde bazi ókkol. Aró keéngorí buzáitam bazi ókkol. Mog hoóde íba Rohingyalla óile beci dhoóñr furana ducmon, aijja foijjonto mumkin óiba ducmon táibo de. Añára Mogoré, unoré duñraidde no. Ziín Rohingyar fúañti mili zuli Arkanor maze de asé, to age accíl de endilla bái dila gorí, tak accíl de añára ítarare duñraidde no. Bangladecót hodún Mog zaiyóre, Bangladeshi nationality eçé leikké wa, Bangladeshi nationality Mog ókkol. Arkanor zominot zaiyóre, Arkanor hodún nosoli koumoré ítara genocide gorédde yián añára honodinó ítarare maf nodiyum, honodinó ítarare mouka nodiyum añárare genocide goríbolla. Híinor juab, fattór juab añára fattór loi diyum, incállah biiznillah. Tar baade yó onora zodi no manódde óile, endilla muúmikká endilla uggúa wokto aibó, beci deri nái, ankorib saiyó. Arkanor zominor maze ei Bangladeshi Mog iínor zoriya Arkanor maze hodún nosoli Mog asé de ítarar uore uddá musibot aibó. Hás gorí Rohingya ziín tarár fúañti sáñt dór, ó bái ókkol, tuáñrar uore uddá musibot ait fare. Endilla wokto beci hañsé, dháke no, dure no. Allaye onorare hedayet gorouk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.